If you know you're a single lady who is almost 30 and there is no child, there is no husband, I beg you, before you clock 30, go born. Born one pikin. Don't let your village people laugh at you. The rate of infertility in Nigeria now is crazy and it is alarming. Oh, what my God cannot do does not exist. Shut up. Even your God, you see what his son go through. So shut up and become a mother. Oh, the society does not accept single mothers. Shut up, they will adjust. There was a time the society criticized Regina Daniels when she was getting married to her husband. Now they've adjusted, they've accepted. Try conceive o, try make sure say you fit born. No go enter marriage, come dey wait 5 years, 10 years, no issue, no pikin. A word is enough for the wise. You dey hear me so? If you know say you no go see husband before 30 years, try born, get one pikin. Your village people will enter this comment section to discourage you. Na you sabi. You dey hear me so? The rate of infertility in Nigeria now is alarming, I repeat. No worry, people wey talk say single mothers no dey quick find man. No, it's a lie. If you get good personality, beautiful personality, men go dey rush you whether you get four pikin or five pikin or not. If your character bad, whether you be virgin, you go chase men away. Hello, my people. Hey, this one na true o. I support this lady sha because 30 years you never get fiancé, you never get husband, you never know where you dey go, you no know where you for dey come. It's better at time make you born o, because from 30 years to 40 years at times, if you marry na luck some people dey get, but some e go come hard, e go come slow down. You understand? Regina Daniels own, she was not looking for a child, but the mother say make he marry a billionaire, Ned Nwoko, so that he go fit enjoy money, luxurious life. Na im make Regina Daniel go marry old man. But a lot of people criticize her, a lot of people like her, a lot of people, you know, so a lot of things dey happen. For me, for Regina Daniel own is different from you advising woman make e quick get pikin before it's too late. You understand? Regina Daniel own was very young. I think she was 18 when she married the old man. You know, but I like your advice though. But Regina Daniel own is different. Okay, Regina Daniel want to live big life, luxurious life. Dey travel, go all over the world, dey enjoy, you know. So Regina Daniel own get disadvantage, still get advantage. So I prefer say you go marry your age mate, una gather suffer together. While some people like already made, you know, depend on you. So na so this life be. So my lovely people, this video na good advice for single ladies. Pick some advice from this video because na true o. Some women, if they don pass 30 years, 40 years, to come get belle go come be wahala. While some, even if they dey 50 years, they dey born. So e get as God take do the thing, take arrange the thing. So everybody no be the same. So thank you all so much for watching this video. It's me, your favorite baby girl, Esther Talk Show, Jerry Wife page. Please, anywhere you are going to watch this video, please like and follow my page. Support a wife, a mother. As you do, God will bless you. God will meet you at the point of your need. This year is our year of progress, upliftment, everything what we could not achieve. This year is going to bring it for us in Jesus' name. Please do the needful before it's too late. Because a lot of women today, they are crying, saying, "Hey, I wish they know they're supposed to born their children. Oh, I die no. I don't want it to be your portion in Jesus' name. Our die no shall not be our portion in Jesus' name." Okay. So Regina Daniel take a decision of her own because she want to live a luxurious life, a big life. So Regina Daniel's own is different. From this, you go and get married early and have your children, okay? It's two different things. Regina Ajara eye is big, you want a big man. So,